Ya whawhelo ia tu ne fiafili sua whamano malo Yesu Keriso lo tātou wali I mo lo tātou whaola e o tātou po kalame fo nei le sa sia lo iaso le alewa toi am Talia nei va iaso ya fatalo fatula I le nei fiafi ya ele sua fa pele lo tātou wali o Yesu Keriso ya tātou amata se talo Mātou whawhitaia mavi ia oelo mātou matai o le langi. Thank you, Lord. Ona o lo walofa malo wanga le leia I mātou. Le ola ma le malosi le nei aso e foa I mai I lau whanau. Mai se o lanu mangangana ese o le nei ATUNUU. Ia mai se foi o le LALOLAGI ATUA malava. Ia o mai a tiu te mawhai o nei aso. Mai se foi o nai whanau ia o onga. Ia o whanga solo pea le porkalame. Ele ngata I leo lo fina ngalo a mori mori I so se au nanga ele ngata I leo tuli manu e wha le LALOLAGI. Ya lo fangia le nea fiafi lo mātou matai. E iei lau wha au unga I lunga ya I mātou lau au whai Galuega le ngata ya I maua. Ai mai se o lau au na o lo wha tau taia le porkalame le nea fiafi. Ai wha toa ta maa le mātou te talo ia I lātou malava o mapaanga mai se o lau Ekalesia o le tino o Keriso o mai moa ma whaalongolongo mai nei porkalame mātou te talo ia iai le anganga o lau fio ia mai se o le mawhanawhana o lau fio le fiafi amataina oe ia mai a foi tu mau ia te oelo lava vi inga lo mātou matai wha mangalo so mātou aleo so mātou se ono lo suafa Yesu o mātou wole mwala au tuai. Amen. Amen. Ia, whawhelo ia tu nea fiafile suafa manu malo Yesu Keriso. Whaia umasui fo le sunga le whawhenga inga nei le sunga ia Talia Lene. Ia, whawhelo ia tu le tātou mawhtanga nea fiafi. Ia talitonu o lo o mawalunga pēr le au ina le masina. Ia ele ngata I leo le soifua LALOLAGI ele loa lo tātou ATUNUU ai mai se o lanu mangangana ese suisunga I whawhengainga so se whata whai taulanga ia ai mai se o le tino Keriso I so se Ekalesia ia ai mai se o paanga uo mai masani ai le ngata I lea ia o I lātou malava e mawhai ona mai moa I lunga o nei upenga te whailangi ua o mawhai ona momoli e tuai le TALALELEI ia Yesu malona malo ia whawhelo ia tula ia te oe ele nei fiafi e rolo ia ni o pa ia ia mai ele pa ia ma le mamalu o le ATUA e au ia I o tātou pa ia ina ia tātou I loa o na whafo ia tu o le vi inga ia te ia tu maula ia te ia lo na lava vi inga mo li foi le whamalo ma na whaftai ia mātou mātua whaaleanganga o tāpo ia mai whaiva matiute le au whai Galuega nei e iai le anga le lei o le ATUA ia whamungia fo I le au naua tu le foi nei fiafi ia wal whafoina nei porkalame ia masalo le ngata tātou porkalame le vaiaso lena misi le vaiaso len tenei ia al vaiaso iona tua o le tātou ia I lau vai le Galuega se furu ia le fai upu la parkalafa la amata le fai upu sfufitu ia leo le aso so o tuai tātou porkalame nei fiafi le lava tātou te iai le whaamamana ina o le au Aposetolo ia mai se o le Faasalalauina o le Ekalesia ia I totono le tusi a Galuega le lau tātou o mai mata upu le se furu io I le tātou tatatala noa I tamalo fo I le o Cornelio ia o le tamalo o le Roma o le ana sa tatalo tamalo ma whaianga me alofa mo le nuu ia I said mai ele tua le angelo e tau mai fe o le si vaenga tau le I la wa fai tau ia kusa nga koso mai e kongelio I lalo le angelo e kele si au talo kuspa ia le I sau se angelo a ka malo le o ta malo nu ese ma ka uli fo yo ka nga nu ese pe e tau I sala e o uli e a ta malo le ma ku halo fangia la vai le tua o I fo I olo o mai ai ni vaenga tāua pasta mo I ka koua e lo tātou soifuanga e le ngata I le o tamalo a kau kai au e ala ngowinga I maualunga
e maualunga e pule ta malo i kanga ka uma iei e kanga kai fai e whaatonunga ka malo longo inga fo i Kelemi le whalo ka malo e mau mea ta malo ai makauni fo i whai metala tu spai e whainga ka le mau o ngā sawa hui le ola e whakawau wai langa fo i ame kele longa maa fau i le kele o ngā oloa maa ngā mea ai mai se olona tu langa e maualunga ani ka malo o se tala maa ngai kele au mai mo tātou e lui kau ai ka kou ia ngai tele na ua ai pe o se fofolanga atu ngā ka kou o le tusi le ka kou ke iai a le ngata mai le mele ngā o ele o li fo ia i oe a le ngā sento e konge lio i ngā ua whaari ia i le angelu i a konge lio kukuri ngisi oe a ami pe te rue e au mai i e whamatala mai mea ngai te manga oi e le oi loa sko ingo o konge lio le mele e le oi a peke o Yesu ia le lana ngai loa i pe keru le whaalinga fo ele piko e wha o iai mangu ka ai lunga o mangu le vao mangu fe ai e maise o mangu felele ia ai sau i lalo fo i whaalu sau mua ko e sau whaalua ala o alunga ka malo i lunga e ka kalo ma anga pong ia ai musu ka malo e pe mei le ai e le ngakire ai e langa whasa ia le langa wha ai loa ia e le atua ia ele mea ka kau ma whai o le whai upula ngā sifuru marfiku le la so o koe kako a por kalame le fiafi tai mai inga ua fo i whaalua mai le si ufofonga i a te ia o mea ua wha mamaina e le atua aua e te ta ua e sara o fo i whaatolu mai le nei mea o na toe a va e lea o le mea i le langi o le whaalinga le la o fo i whaatolu lea ngā mai loa e whai eile fai mai wai loa i pekeru le whaalinga au e ke fai mai o mea ua sa kusa lai wha pēa pekeru i e leo se whaalinga ai le loa le whaalinga mai le atua onga o konge rio lai o le ua le umanga o le atua inga iaru i pekeru e kau i eile ia le whaalotanga po i Yesu Keriso ia saulo le pakalafa le ukako se mai ei le fai upasu fitu mai ua masalo pekeru i lona loto pe sea le whaalinga ua i loa e ia whaauta foi o tangata o awina i Cornelio sa alato sa ili i le fale o Simona ua tutu mai i le whaitutoa o wala au ma fesili po o nofo ai Simona e ngoa i a Petelu o mana tunatu ifo Petelu i le whaalinga ai whetalai mai le nganga i a te ia whaauta o lo sa ili mai tangata e tolu i a te oe ai tu ia i lunga i nā ruifo tau te o ma i lātou a ua lava le masau salavale a ua awina i lātou e au lava o na aru i fo leo Petelu i tangata na awina i Cornelio i a te ia ua whai atu whaauta wa ule nei o tau sa ili se ale mea na o tau o mai ai Aleluia makau dio le whaalinga le ngai loe Petelu i lunga ele o leo malmalama ele Petelu le whaalinga po le ale uwima le ua senta koe Cornelio ia ngā aunga ma le to'olua e ma se fo kama le la vea le au tau le closa ia Petelu e le la ua oku kui le whaitutoa ala vai mea le atua e le oiloa e kama o lai kai le atua lai whaasingo sa o le atua le whale o le iei Simon a Petelu i le whale o le whaipa ua man e sau whaasoni pasta e kau kalkala e kamtau kuni e fia Malo i e leri mga ia fosanga ta tu whaasol le fia ia peona sa mua fo ila usunga o le ua umole ngapa ai ia Petelu i whaalinga a le mela le tuku ia Petelu ua masa usalo o le mautonu ua tua tupale po le ale menga ba ai o le tatonunga Petelu ia o le mea le o le kalangua o le whatatau mo meo tau mafa o mea ai le nga wala mai Petelu o le i e taringa Petelu mai au lava o kere ia o kere i pai se me whasaina po se ia whemei au le la nga fo Petelu no fale ma fa ma ia fa pe nga fo ka ko o le masa salo ma le mau kongu pe a yengi me fa pe e tula i mai ia o ke pe ke lu fa longo para o menga kai para o menga te lo mai ngoa ia pe foringa mai e te le a hoi
e tele se mata fa yo yo pe teru le e manga ole tu fa tino I langa ole maka upule tu se Galuega e ka causa se ka ngo esi onga fia kilo maka upule langa I lenga ka kala I le tu ole fa ko mo ka ko ngo esi le langa maka ka le ngo ia Cornelio pe foringa mai foi da aka ko va ai de ku fale rango de ku fale nga ese le manga ia vai o Cornelio nga mana tua le tua ia titana bana me alofa ke loka ka ngo ese o ka ngaka o ka kalu o ka ngaka fai me alofa o ka ngaka halo lofa ka me ka ngo ese o yu ka ia ngar ku la fong o ne me ma fo yu ka ia ngar ka fe kong ia male ku la fong o be fi yu ka ia le ka usia o tanga tanu ese vai o le ka le ka bo Cornelio le ta le ta tu tanga tanu ese o tanga ta ia lo lofa o tanga ta e fai me alofa I sa e lo ho so le o se sa mo e vela role sa sui no ko o so ia ka le fing sa sui pe fa once a year fa sa sui se e vela role le kuka looking fa mai sa wa ro ave le vele le ai ngana sa wa ave le ia pe e foringa mai fo pe ngale manatu e se le va pe nga fio loto na sa mo ile ia nganu ol malo ole lofa male anga le le lau ka wa vai mengi le kala le nga ma fu mai uma me umangi nga ma fu mai uma me umangi ole ka langa menga le tua ole ngo e fai ka ku ka ese ma suli o lo malo le la yel tala le so le mela nga ya le ngo mo ko fia so le ka pure mo ko fa kai fo il tala le mo ko il pese wa su le na fa fitia o ia e utai ina ia tau no oi para o nga isa ia fa sa ta ruia o la tau le alanga ai oli no ese o fai tu to o mata le ala ia le kil vai ngale ia o pe ka la I fo la ai ile o fea ka ki kilo le o fea se o fea fa mau ai ang o ko le o fea o le sui se me o ye pe le ai no ka pengi ko fo roi ai no ai ma ngai o ni ka o fea nga tundi e con sente con e dio ia pete ka ver fa ma sa o le mau o le fa e ma fasiti fa mo le po ia le fa fe au ngo ia pete Simona pete le langa nga pinga fa long peke ka fo ya ku merka ka wangi fa ko e ko masa so non po se le ko se ka wangi le po ye sa ka sala po se asmi se foi pe fa pe ngalo mono pe telu sai ngo le mama mo pe telu fa ringa ai pe chai la ngo ko yo nga ka mai fa mo le ma ko bai sa ili tanga chai so fa ya pe telu si mo pe telu ia vai le angare ko so le nga po ye fa ya pe don't worry. Kusa le fefe le mo poli. Wo le lo pe ka kala foi kope le a me le ngam pai brother. Ngam pai san ku nu nga lu le so ili me ka ya. Wa u le nga u nga me ka ma le so wa ile ko nga lo ko le nga ipe ke lu ke mi lo pe o lo nga fa li ngo ile le masa salo pete malo nga ko vale mo nga le moto ile mele nga ba ai nga ba ai le la fa no ku me ngi le mo ka ka ko ai fa no po le ka lo ngo ia o ise ale pole ale o le kumu le ma fo pete lu I la ngonga nga le moto le ai fa me fa pole mo mo na so pete lu fa linga ai feta lai mai le nga ia te ia vai ese le nga le o le tu o plan mai ale tuanga fai le fai con o ka pure mar kusi a korni ngalunga o le plan e include en ka ko ko wes le la nga mai le nga po ia pete o ke fefe o ke masalo salo vai o lo na basa salo sai pete vem al wifu awa wina ila cho o la sekia kai pe o kala le fitaringa le tu fa yamos
ya mai musi ora kula yo fa mai ka wa ko ke mi le do ka le tua ora ngela yo fa mai o le tua o la ai le si ya ngal fa pe nga o la o le tua e pe fa pe nga fo ila ia fa confirm mai le tua ia pe tu o mo sa senti no bena ya le pe nga le ko fa ma ngi lo le mele nga mai lu ngale nga mai pe ke lu fa ri o pe ke o le winga la le o le o mai tanga tai le la ye mele nga ma fu nga fa ri mai le tua ia ki o le si me ka o le i o le kusa kai fa ma ngi foi o le nga pa ia o le so swangi le sa te so angi ia pe ke inga ia be ese ro ma sa salo ma le ko ku vale la ia te ia po le fa alinga sa ia sa ki so angi le nga pa ia pe te ia alu loi ba ai kamala wo ku mai pa fora ku mai o engara ai alu ile me ke le na se te oi na aleluia fa mai o fa me o ar ku noia ari volo leo pe te ru tangata inga winga ko komilio fa au cha o ngi vai le ko tu sai ia bo ko ma au ngi a ke pa yaku foi la ka ia ngo pa ko ia fo sa mo era ku sorry fa mo le pe iska ka ngo ya se foi ko kai no te nga foi fai ngo le fa ka la mai ngo mo fa mo le pe ngo foi ka malo ngo ya si bonga pe te aleluia o le se me le pe ngo fa foi si ka pokala e kusa le sa mo ma baka ka isala eli mai ma ka ko ngi ma wa nga sa ka ko ngi ka wa iska mo se ke fa mo no mo winga foi la wala ngo o isala elo le makua so se fa nga wala ka ngai se wi aleluia awala mo ai fika ngela o sa mo e si ua yo no mo winga le pe o ka ko le wi aleluia praise the lord ya fa yu po lus fu mo lu mai o na fai mai leo ila to o Cornelio le ta yo to se la o le tangata mi o tonu mal mata o ile tu o ta le leia le nu o yu taia o malapa na polo ina o ia mai le tua ele angen po ia e a ami a te oe e te alu i lona fale ia whaalongo o ia i upu o ia te oe aleluia leo koe wha makala mai e le au ave fe au ia pe keru le winga o le melenga whaali ai le atua ia Cornelio ia maka o mai ai le life le winga o le talaanga o Cornelio o Cornelio le tangata e matau i le atua ma ola i le ami o tomu ia ele ngata i le o le kanga kai fai mea lofa pe unga e ta ua ale mangai ala o vaenga ia lua le o i ka ko whaasoa ni e fiafi o fai upu le lusifu malua le wa koe o fai ia au ngi ma mori mau o Cornelio anga ia pete le wa ka usao ai e au ngi po ave fe au ngi le kala anga po le story o kamalo le Cornelio le nga le ngot mai o fai mai ila to o Cornelio le tai o le to se lau o le tangata mi o tonu mal mata o le tua o ta le leia ele nu o yu taia o malapa na polo ina o ia mai le tua ele angenu pa ia e ami ia te oe e te tau atu e te alu i lona fale ia whaalongo o ia i upu o ia te oe aleluia so le whakore ma mai o kalanga kai iso ma mai o vai whai lato tala le whai o le tangata mi o tonu mane matau i le aleluia so pingi a kamole si nunga ni si nunga kamole ko kamole o tangata mi o tonu mane matau le o le e a hoi e pi o fa kasia le mele o matau ai male mi to ma tu voi o le fitalenga Yesu mai o to mo sa i le malo le tua malana ami o tonu ona fa popo mai le o si me o malo e ha mo a leo mai o lifa mai o tangata ami o tonu ai ma tau fo i le tu e ma fai anga fai ka ko maka ai a le sia ami o tonu leo ma ai o mai ka mai a core package mai a core e ma tau ma ko kama ko ya ni ko ma ngai ke le wa ngale o basta ma ngai ke so le aleluia le mai ngole fe
o le si vaenga tāua o kangaka ave fe'au. Ia, tāua fo. Kāua ke. Kāua ke le vaenga. Ele I o aku kama ia whapea. O kongi lio kangaka le alofa. Ia. O aku a kama whamakala sa'o ia pe ke lu ia. Ia kongi lio male. Male mele ngā lenga. A winga mai le angirua anga le ami o le leima. Mamatau ko ia kongi lio ma ola le ami o tonu ma anga le leile nu. Ele se fe au ele sentinga mai nga ele tua se angel. Amen. Ya le ala o mai ave ya fe au ya ka sa o lava le mea nga lenga ma fua mo mai. Amen. Ma fai mai. Wa faali le angel pa ia le tua ia kongelio. E a ami ia te oi. E ke alua ku e fa makala ku mea nga ia ke oi ya. Kasilanga me makua powerful so mai if ia whaalongo o ia I upu o ia te oi. Wow, upu le tua. Hallelujah. Le fionga le tua. Praise the Lord. Le fionga le tua le manga o le whaatanga le tua ia le nganga po ia le lana upu. Le fionga po ia le tua. E whaalongo ia konelio. Wang, liga ke le afu. Le momoringa mai o ngawheo. Pea mai ka ua so le vaenga le awheo. Ese ka, wala o ka ko le awheo. Le Ekalesia o le awheo o le malo. Vai po le malo ngai ke kalai. Po le malo ngai kalai. O ka ko le Ekalesia, o ka ko le awheo o le malo, o TALALELEI o le malo. A le kalai ka ko ke moria, o TALALELEI o le malo o Yesu Kristo. Le foi la e pi faata mai fai le ma ngai o le momolinga ngai awheo o moria le sabali. Le ngoma kuala ko ke le lo mo le o le tue e sa ola fa dinga le wa ye le me ko ki ola ko Hallelujah. Au kai I ali pastel vaenga le. O ke fia o fa so le vaenga le upu le matau mo le ami ko. Ese upu ye lu. E ke le si senga o upu ye lu. E yei le vaenga ma fainga nga ola ka ka mata. Ai le ola le ami ko. Mangku foi le koe confirm ai le. Ma ka uri foi kala foi le ia angania ma sa fai. Le ngoi fa ka uri fa mua ai o mai pelo ia peke. Kusa la mai ia ma le loko mata. Ai le ami ko la me fai. Le le fioki E vera me ka wa ele ami ko ele akore ele akore pe sauli mama sauli ya ai baba ai foi la ia ile feso le e omo le ia le oftam ya pe I think o le foi upo se fulufa foi upo o le feso e omo foi upo se fulufa nga ia fa pe ia o ofu foi o tou ile ufi fata o le ami o tou Wai le me wa le ngapu le whakawhaka. Langa foi o le whaku o I e ka kaunga so se leo apo se fika. E kawa I le mele o longa whaku e olai. A whanga foi le ka maka e siu e senta le whanga ka I whaku. Inga ia, paha mo folo le whaku uma. Menga rengo fa akusa pa ia fa mai ia o ofu fo I o tou I le ufi fata o le ami o ton. Fa upu mai e kusikala a mai le ufi whaka ku ulu mai o mane o le orla o I ka vai le orla ka ma. Ai pau vola ngal vai o le ufi kau. Le bulletproof. Pe nga fo I leo e vai ngi le vesta le ia fa ma. Ma o luma I ele aqui pu bem ele ninguém bafa mama o alo fo si fa pico lo inga o inga fa lo inga le meu tono ole ka o ok ele me fai e fanga ma fanga o ako inga miso sa kan nga fa fiaro o langa fa len pe ka vo ele fa le mito pero inga so ali liu foi lá fale nga ri pas e pe foi le ole a mio tonu e ola I me ma ko ni foi wa pe lo que fai ko ole faku e ola ka amen ale ai le a mio como se me ele ola se me eu vinga nga wala ngo ku ye ku skala
I le ufi whakawhaka o le ami o tonu I le mele whakusa o le whaku e ola I tangata. I e whape ngā koe nara kangaka. E ola I le ami o tonu. E ola meanga ki whai. Mai mangu ia fo I meanga ki whai pe ngā kau whai aku ni e fiafi. O le unga li le o sa whai rama. Anani ia le ngā whai mei. A le ngai kongo le. O le Ekalesia. O foi whai whakaut whamua. E o mingi kongo le ami o kongo whai ngori mea. Ngā isi e iai lumai o le au Aposetolo. Ia le ngā ka whai lea o le kala whai lea. Ia saulo le ngā. Ma whai e le tua ia Samuel. Alu e kiri umba malek. E laku saulo le whasio kia umanga. E mai le kupu mai mwhasao me mama moe ma. Ma ki le isi mea mai whai kaura. Kusa le makau le tua whai el kaura. Ai le whai le ami o kongo ko le usita I mea whai ko le tua whai. Ia le langa sa sae se ilo e le tua le malo. Mo saulo ai. Ko mai e kawika. Elelei ai le sa. Elelei ai le sa. Pe manga I hoi ai le sa. Ai aleluia. Manga I tele vanga le wa o ye o le fat le ami o tonu. Langa le wo mai ale o ri vai mai. O tanga ta ami o tonu. Mare mata o le ka u le tu. Ba ngai e ko ka le le no. Na o mele le mai Yesu sa ili malo. Mare ami o tonu na ami o tonu. Lo nga sos kanga kal malo sos ke siang o mga o fai o yim tanga ton malo e kaunga ia le mele le mi o ton Haleluia ka ko kire sa idia mar malo e sa ili malo mala na mi o ton so e pole al fina kan lo le tu e tato Haleluia manga ia le pastor no foi o lai la gola mi o ton le fa tu se era apostolo Paulo o le fata ia ma ka ko vai o fukau e pe o luma ie fai de le o me I le inga ia o ngi inga ki le au o le pelu o le tau ia ma ia le ka ko ia ko kuspoia so le mi to ko ngale ka vale e ka vale o la fa le ngama ka le la e le fa o ia malo o le mi to e fa ia le fa o ia ki le mi ko Wa ba kan malo e fa o inga o le lo mo le le o mo fa mai o tanga ta mi ton la ngale ka sa wala ngir mo fe o mo o nga ka mi ko ka I le mai ya fa go sik o le sila me mai nga che vai ngai le fa upu ale kasi o le upu la le mulmuli mai ia fa longo o ia I upu ia te oi so le esel baga yo le o le upu le mai e fi fa longo I upu ngai o inga fa mo a ko o le a inga le wale nga ku maro fa popo ngai o le ngau ko inga ko le a sau fe fia au wangi se fesili pe ka ko fa longo o le a le o le a praise the Lord sa mo e fa pena ka ko le upo le tu le kai me fo la le upo le tu le sapo o lava ki a kongo a wa so angi o le fai au o le senior pastor o le apostolo o ia ka ko fa longo ma le ustai ma le ami tonu ma le mata ma ngai fo le upo fa longo ka ko ngi le sumo le ka ko ma ka I o le ona o le fa lo o le ava o le ava il tempo for le por tu Haleluia mai foi le fe au mai sa ia le sa ele malo e lo for le tu e I ka ko ia mai le was mo te sema Haleluia was mo te sema Haleluia le ai se ka ko ma fa we au dia mai la so mo te sema aru ka ko ia mo le lo for le mai ko le so mo le so san malo ia le ala ko mai ka ko mo ko le dio pe e fo ringa mai so le ngami ko mo ma ka ma ro ai fo ring o le foi la le ali o nga ke mai mo mai fa ro lo mo le e ma fai ana ve o ma tanga ta mi tonu ma ta u le tu inga ia ma fai vai o fai mo fio le fa o tanga le inga le langa nga sa o le wala nga ka il ka ma le inga le sale fa mo ma no I longa langa o le ka ia ma wo ia ku pe kere pe mai sa wo kele nga be ka mo ma be ma wala nga ka ia
ai ni fa mo bor ka malo I lang Galuega ai fa mo bor ka malo I longo kiu ke nga me le tua ya ki ai fa I lang ko me le tua le lang ko o le am ton mo mata le tua ma lo foi tanga ma wi le lo ma wi lo le lo ma hallelujah praise the Lord hallelujah mai na ngau foi mai lo le o ia ya te la ko fa le lo le pe jelu ya lo mala ke le sore ko bolo suma kari malo mal ka malo I e foi mai lo le o malama ka e au ku o lo le o I mele sa e au malanga lo o mele na le na mafu o mai ngai ka le ai e amia te ya so o nu ho yopa o le o yopa e o ka sala ya Kongelio nge fa mene o fa kali mai ka malo kongelio fa poko ngai ko impunga e lus full mo lima amen o fale atu pe teru ona fa ya I dea o konelio ya tia o fa pa u ona vai o ifo ya tia so le o bele kai au e ifo skaka so e ifo na ka e ifo au vai ka malo ifo ka malo ya ifo hallelujah hallelujah di ele ia o ba ke le nga ka ma ia o ia la o fo ko ia ava ile o fale ku pe teru ai fa pa lasi ka malo ko vai mai fo mai di ele di ai o a ko ke le nga wo ye u male ai ngo pe ke o yo Cornelio ma I foi por sufa ngai fa me fa nga ye le nga ka poto e ia lo na inga uma mana o memba wa bole nga ka le lo for nga ka ila nga fa nga mo ko lo au wa fa se fu ku nga inga ai nga ka le o ka o fo ia nga wo mo ka so se ka nga lo fo ia wa o ska ka o ele fa ola inga se nga o fies fu ka usa nga fa ka ai ba nginga nga la ngona Cornelio ole leo le agelu o fa mo yanga mo le tua spread out work o mai le la suma fe fia ale o mai sapol ba mo ya mare hallelujah praise fa the mo Lord yanga le la ya wa ska ka ya le ma mappo fa ai ri fa ro nga se ngawang ke arko Cornelio nga fa longo Cornelio fa sa ngai Cornelio mo le angelo spread lo Cornelio mo kala o mai o fale ke mo ia po mai o fale ai re o ka so le mai na ka o le wo fale pe ke ko mo fa pa un ka malo mo I foi ai ole Anna e Cornelio pe ke ia lai malama foi ma fo foi au fa ku e o ka hallelujah praise the Lord au so le e mau lunga I len fainga e fa alo e ka sa lo ni pa e alo ngai foi e la pa u ila lo ka malo mo mai ka paso o se le songa mo ka mo se le songa o nga mo ta tu e au mai mo ka ko nga ia ka ko I lo o nga fa alo I tangata e ka kau I fa alo e me se ko ka ma tu amen ia me se ngai ka fo ele o ku ko mo le lotu por sa ninga a malo ki e vo sa ninga ka kau fa alo le ka ko ngai I wo sia ia mai se vai ngale wa la ngai o le si foi kan ka pe manga o nga ka ofu malu ofu kala lo e manga o ku le pe ava me kan ka vange e le sele ale ava ma ku lo ma umi u ma fa pele fa mo foi ku o le ringa o yo so mai mo ila ia ele ko nga lo ko nga le nga ka le Cornelio nga ma ku bala au Cornelio lo nga wa inga bala au Cornelio ia anga wo anga o me mai o ngo anga wo e o mai sapol manguia le la ku mortanga tole tu hallelujah le la ku ro fa pa u malo ile ro mo ifo ya pe ke ro con pe ke ro fusi me fa pa hallelujah ia pe ro ngo fo ile al fa ni fi to wo o na le tu fa ro ka o ia ka ka fa le ku dia so o ka fa le ku mo malo le tu le su ko ha ko sa le wa ka mingo le fa o mo le wa ka mingo ka fo mo ka hallelujah
Seuoti, makua kai lima le lomo kua ma mai sumai o makua o fia kele wa suma ke so ia vai alu ma ke no fale o makua fia muringa na saule o pole tua au makua ma dia le logo nga lala le ngai o ngo attitude ale au fafiro Amen. Kama wangi ala kunga kai aku du mai vai siang fora du mo ko Malo, thank you Jesus, hallelujah. Ala fale lole Cornelio ia. Le au malanga I kongo wale o aku ma le au so mai I opa. O le ngo aku foi mai si au so. Ka lesa ma fuka I Petelu I le fale o Simonga. Ua iloe ia e to tele o fa potoina. Ua fai atu ia te ila tau. Ua o tau ilo lava. Ua sa I le tangata I utaia o na whaatasi pe whaatalata I le tangata ese. A ua whaasino mai e le atua ia tia. A ua o te ta ua ina atu. Ua sa pe le anga se tasi tangata. Mai aila le ua. Aila le meanga. Le sa ba ai pe ke lu le ma fai mai le yo ke le ia meanga la ngai sa. Ia le ala ua. Ia. O fa ai lo ia I ma fa sa o ia le atua le ai. Alu e fasi ma ai. Ai o le winga o ka ngaka ngu ese ia Faasalalauina. O le winga nga o le winga sa o nga faaliunga na maka. Sa o le leia. Me lo le Petelu le ai. O le o lo ala fo ilai lo le ia sko ingo kongelio. E mala le kongelio ku la fongo ayutai. O la fo ilai e lo le kongelio. O le oli ile sanga ka ko mafuka ba. Ya le fa me Petelu le ai o le o lo. A le o saua mal mokingo. Le ai le o umon mea sa le mai tele ba le tele le fa pule langa pe mele le nga fa toi fo se mana tu se mo wa ia o mele o lo ba ai le ka kam long ku langa nga e fuol pe fuola welcome ka ka ilongo ilonga pia ilo fo linga mo ngala e le mo ala ku nga kai e vai ku pe e ma ngai o la e o kwa welcome le e fa pe nga fo ila le mele I le u fai mai o to lo e sa la o ka ko ka mo se sa ka pe ngai sa mo o di le fo nga I si finge fo ai nga la ku fai ai su fa mai su e le mai mo le ai fa na ba u di ia ma ngai o le po mo finge nga I su mai ia sa ai o ri ia po vai pa ka mga isu mai su okay ia fa ia tu so lo fa tu hallelujah praise the Lord fa mga kwal finga isu mai ia sa o ele ia fa na ma uri o ri lo ke ia po ngai ko ru la ai fa na fa mai lo mo isu o ia malo lo nge ia lo ka ri nge ia lo mga o lo fa tu praise the Lord o ka ko tanga o sa ka o isala e o ri o ole mi o ka o ese e a kensi ya isala e be ke mi ngo mai ko piko mo ya ai nga kai le o la ko o kai mi la ko ke la e ka wa e ko ese o mea le nga umala ko ke fai me nga ringa makua ingo isala e I tanga o ese ai pe mo fai wa ka ko isa mo ili le nga ka ko mi pe ka isa mo ni masa Amerika maka ka nga kensin no ole tu le mkanga aga ko fai ka ngi kal fa sol piko ka nga mala ko nga ruenga mala ko kupua me o manga ko fai ma ko ese ngai foi on mo ko am ka ukia ai mo ho ka mo ia le sala e ma ko me le ia le fa singo le sala e ka mai le la nga le fa ingo ka ko ka ngo ese utai o ri o ka ka le ngi fai ai ro le ngi ma fo ro e ka ka le ese tu a ko nga fa makala le ma po lo ku I lumbo le kai mai o to sa le la veille e tu la fono utai a sa le la lo ka ko le fa malu o le fa ortama ai pe ka wa vele mali o keriso tasi tato mai o esa va mau o tasi wa mai fa kasi I lon mali le la ya lenga nga melanga aka ko fa ka rola ka upule al kusenga
ua maku ka kala no ka loko ma whape tai tama ua kawha whirowhingaro ka ria ma ko ngā kangu ka ria ma ko uri I kongoro maro ongo lea ua makai I le ngata ua mai kone rio e ngake a makale le whakaika inga o le whaalinga ko ia peteu lea fo ilawa I mai peteu o leo o umanga ngo whailo aku o le kula fongo e sangi ma ko pai pe whalaka vai o le pai ma le whalaka la kai sa luinga kau mai mako wa ele lea ma palpalaga ko vai le ori vai le Samaria le nga ka fasi e ka le ori kele ai la ko whakau nga bersare vi whakawhakafa ngala whakawhakafa o nga o lai ora ori e o si kauranga o kula fongo e sangi ko e pai se Orang orang kau orang kalau orang kau mu esen orang kau kira orang ni, pero orang ni na asal Yesus dia lah orang ele o follow mai, pecer o me ke fususi lalu fususi rumah o me kalai lalu kalai dia lah o mai lupa linga pecer ele sa ele yang kau mu esen, dia lah orang kau elom pecer ele follow o si o konelio, kau sa orang pecer yo ni mai Ua whaasina mai e le tua ia teau, aua o te tauina atu o sape le anga se tasi tangata. Oka, I ele ri, whaafikai, lau pule lea ua ka ria kako I le tua, e whai kako mo sudi o lon malo ela e keriso o le lua ipo. O le mea lea ua o sa waima le whera whai, ina ua ami atu o au, o le nei, o te whisiri atu, se ale mea o tau a ami atu aia. Ona whai mai leo kone rio, ana pō whāsa o ana pongi ai. Na o I le itu aso whapene nei, o le itu aso e iwa fōi sa o te talo ai I o whale. Whaauta fōi, na tū mai le tangata I o uruma ma le ofu pupula, ua na whai mai, kone rio e, ua whaafonga ina lau tatalo, ua mana tua fo'i au mea nofa I luma o le atua, o le nei, e au ina atu nisi I opa, e a ami a Simona, e ngoa I a Petone, o lo nofo o ia I le whale o Simona le whaipau o man, e lata I le sami, a sau o ia, na e tautala mai I a te oe, o lea na o wau ina tuai nisi, ua le lei lava ina ua e maliu mai. O le nei, o lo I nei mātou uma lava I luma o le atua e whaalongo atu. I mea uma lava poloa I mai ai le atua I ate oi. Aleluia. Se kani nā mama ia. O aise a le fia la unga lo te minga. Whai o leo I ngei mako uma. Lo a inga, o kau a inga, o leo wa ngei uma, mā ko ke whaalongo longo. Aleluia. I le upu a wako I le atua I angi oi. E ke kau sau ngoma i. Hala, I ele. Aleluia. Praise the Lord. O la se me o ngai dunga o sau dunga. Ia Nguso koe whamakalanga a kua mai a le. O le whaalinga. Ia ngei ruma le. Ia o le sipaeng ma ngai ngai ngā le whamtalanga we tamalo o le mea kupu o mai sa anga pongi. Ia vai, e rei whaaloinga, e rei, ke loa, e rei whapese I runga I whaaloinga ko anga pongi. O waoso ia pinga ka mama kua mea makua, ka ke whaalongo. Os whalei e kele I ngā pongi, e ka mga kāspuru rua kolo, ting! Ka le romo hoi le whete aua ka kala le aso kwa ngai roma kua. Ia e whale e amo e kama I aso I le Ia ba ila I. O le ska ia ngā le sau, le whai fo ngai ka kapatua ka ko I aso. O ka kope ia ka kore whaola inga, ka ko kere mana malo lero le pongi no. Amen. Aleluia. O ngai ka ngalo ma kumko inga aso I. Ile e folo le mede sa kuspo I. A ho me kuspo ia pongi ia pongi. Penala nga sa ko ngirio, mako le whaola inga ka malo. Le vai. E whaaso ka nga pongi. E whaaso ka nga pongi malo a le la kulungo le. E ka kalu. Ia le ri. Pei ma ngai foi vai ane ata u.
Ele so sending a se angelus nga. Ele so sending a se angelus nga. Marka ngaka wo ye de plan mole por kala mere tu ngo send mo ile ang. Ai va ia con lui. Send mo ile angel ko send mo ile fe. Aleluia. Ma ko ele sa singa pe ke luang so nga lu sa singa. O ma fa como ele tu le ia pe ke alu yo. Eu me peguei ali. O que fez para a curva era o ia. Olha, se vai no que fez Seuoti. E pe foriga foi ele esse special Faasalalauina lenga. Yeah. Ami pe ke lu sawi. Hallelujah, praise the Lord. E ma ko special ako nge lio pe o ngai sa no foi lo sunga li ba ngole fia. O le ma fa pikoa la vai le fa penga so nga lu pe ke lu ka la I penga lu fo e la se le o le nga ami fa pikoa ele tu e sawi I e ia le a inga le o le a fa o la inga ma ia le a inga le o le a papa kiso inga hallelujah praise the Lord e fo le a inga le o le a fa ma ia inga o nga o upula ia pe ke lu la ku ia le tu ia pe ke lu sa we mo moli mai ia ko nge lio mo sio mai ia me se pi ole o nga ole inga ia kari kongu ia ko nge lio mo longa a inga ia Yesu ke diso mo longa mai pe ole o nga ale me nga lenga na kole le tua ia ia pe ke lu sa inga ia ka uma ia ko nge lio mo sio nga inga le o nga ale me nga ia ka lia Yesu ke diso e ave mali I mo fa ole lo la tua hallelujah praise the Lord. Esa leia ese mai al menga o kusi a kongi nga luenga le o merga pule e kasia le au male le faku o le au apostolo o kam foi mo mori ku ia I ko ia a le la o ingu isi kam foi mo mori ku ia ko ia o Yesu o le alo le hallelujah ma kam foi le o apostolo ia la mona yuta ia ma kam foi ko ia esa o ma kong fasio Yesu o ma kong fasa ko Yesu kusa le ngo ka inga ole o apostol le manga ia ka kingo ia la ngona yu tei esa o Yesu ole le tu o ma kong le ngo ma ko ala langa fasa ko rum fasio ia banga kinga nga baka ki le mana ma va venga ma me umo fa I longa o fa ia limo le o apostol ai le ma se si ka fa no ko o ka uanga ia ko pe anga o le loko ye ke le sa anga wa ma ale la foi la nga sa sa ala o le ngalu o le la unga le ia pe ke so le esse le ma Yesu a fa ko le la unga ma ko ele pe mo ta ka ko mai no ele o fa mo pe ke lo fa se la Ole o fe au ne foi bile no foi ia. Ai la ko fe bai ko de liu. O ma ko ngai o mama. La pe ke pe o ko ke lo. Bo ke ko malo. Bo ke I pete. Ale ma fa kari o ngai ki sa ke la o mai ma ko. Sole. E fa ia ku la ole la o la le pe ke ko. La ole ba mai ole la o le pe tu. O le o ko fa au ku ko ngolo ngo pekelu ile upulanga lenga mori ile au affaire de ambaka ile Petone berbata hallelujah hallelujah fa ko la le ma ngai ole amaka mola ngo peke bi ile di hallelujah mai la ka o ile la ia nga o ka kai mi le o no o tu le o le la unga petelu o fa pe atu e moni o wiloa e le whailongaina e tangata e le atua. Ai pe tai o le matau ia te ia I luu malapa. Ma whai le ami o tonu ua Talia I la tau e ia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ko le bangai O mea maanga ia ngai ngā whanmai o la unga pe keru whapeatu e moni. O wiloa e le whailongaina tangata I le atu. Urongo winga le ko ailoa I e pe keru. Whanau whale le whaingalang kara whamai. E moni. Ua o wiloa e le whailongaina e le atua tangata. Hallelujah. O le la ka whapea pe keru ia o ka kai muka ia e rofa ia le atua. Le la ko ailoa le whailonga I le atua. Ia le se ka.
E pe on ka ua lau sunga ni vai ngala fia. Le me foi leo ka ngaka e u fale ku loku pe o mo ofu. Ila mo ofu kau ka linga ma ko li vali ko mo kuspa. Pe me Yesu a ka fo ne ma ofu le le fe me Yesu ma I ai ka fa le o fo le ni kau ka linga ma yo ko la ku le le ko fo. A ke lo le si meno ke lo le ku ko o ngalo mo fili au le le fo ka. Ia e a kuro ka au le le me sumai ai a ka vai fa le au le le penga ka vai pika fa vasi le ai ma se fai sa o le ya o le ma ngai nga ka pure ku so le ma ngai nga ka pure ra o su e ku e pro foi ko ki o ngo I le wo ko ka king o le o nga le tu ele fai lunga ngata le tu ele fai lunga ina le tu ngata a fai fo nga ki mai moma e fa fonga male fia fi bi ele ri fa tai mo lu tai mo o e fifilia e fa fonga le ko le tu ale fa o nga ia o ele me alo fa le tu ele fai lunga le tu se nga ka ku ele me alo fa hallelujah vai fo ia ia po do o tangata sa wama kensi a Yesu. Hallelujah. Alan mengai ngamanga o Yesu e fa uma e lofa Yesu tangata uma. Ele ango ka ko pe ya vai se me fa sio ki le ringa na nga kensi mo ya. Ai ngamanga o Yesu ma Yesu o ke mo fa uma ri ko ba ka nga. Longo ko nga sa ko lo lo fa nga I kala I lo mo kala I kala le malo le tu. Di ele le la o so pe telu I fa mai wale o vai pequeno o esse ele mene o ye o le como esse ele ele kan como ele tu ngakai ele mo ale o ave inga ele tu o mo le inga le o Cornelio ale o nga mata me lo falta mo tanga mo se ale fai mai le kala ku spo ye fai mai o I loi ele fai longa ina tanga ele tu loinga e pul le ale tu tanga ka ku ele me male le be a lofa male me lofa ka lengi male fa mo yang bi ele fa pe se longa ka e mamalu se longa ka e poto ma ka mai e pul le ale tu tanga ka nga ki bala u dia I lona fina malu ele fa longa ni o le foi de fa ko kere ki a nga he pe ke mga ku fa pia ele o ke le ai ma se pe ku spo I ke lo o ke le lo pese o ke le lo la u yo la lo nga le e lo nga o tala tu spo I fa nga ele tu me vai e fa mai nga me malosi e fa nga vo ele tu ia me fa ta va fa mai nga ia me poto so o fa mai le tu ele fa I longa ina ele tu se tamata ia o ka ko foi ke siamo e ke le ka ko foi kai ngai musalemi a o e lo ku ke mo ku ke nga le nga ko ka le le nga umi ka ko fa o le fina nga lo le tu ia fa o le nga musalemi ia isa musalemi fa o le a fa o le nga se musalemi skasi ya o vi ia le o e sifi o ko ia ele o fa bele tu ia o ko fe kai ia musalemi o le mele tu o ko le masi ko lo langi o fai ngu mara maso pero winga na wala ngo I le o ka ko va e ngi o ka kala mai le lo fole tu nga ku ka ngu is hallelujah ma yo le fai punga ko li ma mai ai pe o ka ngaka lo fai le tu o ka ka e ami o tonu ko ma ka ai pe chai o le ma chau ya te ia I lo mo la ma fai le ami o tonu o Talia I la to le ka ko amaka mai le kala le oringa fai mai o ko ne rio ka me ko ka le ala wa fa au ko le mala wa be hallelujah praise the Lord e le fai long ka ka le ko a fai ma ta u na ka ma fai le me to e lo fo ma ka lia le to na di ele e pele ala fai ua I ka e pele e a kamia mai I e feiva ke le tua me me ka ngaka vo ile ma tau ia ke ia ma fai le me ka sisi le me to amen diki o follow mai ko I o ko mo isa ili le malo le tua malana me to longo winga ile ma fai un ka ko avea na le malo a kia ile me to amen e ka wanga o va kasi me le lua Yesa ili mua le malo le tua malana mi to
e pe o se fusi vo ile pe o se kaiala vo ile le ami tonu i lumo malo o ia ngake fa kongkongua ia mai se ngake kailinga ka ngaka inga ia ola e kusa ma fina ngalo le tu a pe o se vai nga la kan kilo ia i ka malo ko ngelio amen e favor te le ko ka maka o ia te ia ma kausi si ia me to ia fai foi la le ke mai mo mo le fiafi ia e ta ua ke le foi ka ko ta o po le fiafi o se fa malo si foi ma se opo fa ma fanga foi ia ma to nei le o fai Galuega ia e ka ko sisi le upo le tua ma ia ka ko sisi le ola mta o le tua ma se e ka ko tau sisi sa va vali le ami ton wala ma le ka ko ki le LALOLAGI amen haleluya ia salo le afai umai ika ko por kalame la fa ngata mai ika ko por kalame ne fiafi o tatu taimi ia na foi vai o sofou ia ko so atulea mai tau mai ia le ngaka i foi o kons fu male lima po par kala fale o amaka i la nga pitep ai la sunga pasta ia mangele ia vanoa ia tu ina tu sunga ia pasta tali ia mo se talo le fa o tanga ia umalea ia no faia le e se tasia mai ia fai leo le talo le fa malo longa ne fiafi ia le ia la saungi ta talo matu fo le fa o tanga ole mesili o mata o le bele o Talia o Yesu o lo fa tu o le tali tonu le ia Yesu mana na fionga ele o lo ka kongo ia o pole fai a lo ka kongo le upule sa e fa fonga ile fifingi e ka kongo ia o le fionga le tu e u ila vanga le i se atoia ki ma ua mai matou te fa so fa ma la pole tu e ka kongo ia menga ka o fa tu amen so e ke fa ola inga lai lo fa tu pe o ta o fo i sa e ola tangata mi o tonu i le fa tu so fa tu le upole tu le nga fa fonga i e mai se ole ana le e te manuia mai ola sa vir talo o lo talo le o lo tau tinonga le tu o e Talia ina lana upu le sa e fa fonga i fa tai tele lo matu tama Yesu ke viso malenga pa ia Yesu ke riso malenga pa ia o fa longo i lo fionga ne fiafi o fa longo i lo fionga ne fiafi o Talia ina ma le fa ma o Talia ina ma le fa maoni o fo atu lo o langa mo oe o fo atu lo o langa mo oe e faia lo finangalo ma ia e fa nga ma ia tia ia e fa nga ma ia tia ia vea o stanga tafou e au ngā mo lo malo manu malo ina se nganga mo lo finangalo fa fetai wa Talia mai lo suafa Yesu amen thank you Jesus hallelujah a fai o Yesu ngase le ne fiafi thank you Lord o le upo le atua e le pepelo e moni ma fa maoni le upo le atua amen o lo fola mai o Yesu lava na saunoa au tau fa tua mai atia e malo to mai amen e o lava le sa tato iai fo i le tusi fai tau mai le amatanga sa fa malo le au Aposetolo e mama pipili o supa ia no o lava i tangata o tino fa tu e Petone hallelujah e o le mana lava lea mai le vavau e o mai lava i le taimi le nei e le suia ia talitonu i lo loto mai fa tua ia Yesu ia e malo ai o le nei hallelujah matou fa'afetai tamā i lau afioga o tau logologo mai pea ma fa'amanatu mai a i matou o ou tagata ae mai se iso o se tasi e moni ma fa'amaoni lau lava upu le atua o folafola mai a i matou i le suafa o Iesu Keriso matou te fa'atonuina ai i le a se ma'i matou te le o ilo atu na o le atua e te silafia i le suafa o Iesu Keriso matou te fa'atonuina ai se ma'i i le o loo si'i ma'i ma matou tu fa'atasi i lenei tatalo e malolo i le suafa o Iesu o lou suafa o le suafa mamana o lou suafa o lo iai le pule o lou suafa o lo iai le malologa i matou o lou suafa o lo iai le ola
e malolo ai le o lo talo mo fa'atuatua mai mo matou si'ma'i fa'atasi atu i lenei matou te fa'atonuina i le suafa o Iesu Keriso i ma'i o lo'o i lau fanau e malolo ma o ese i le mana o le suafa o Iesu fa'afetai Iesu i lau fa'amalolo tumau ma fo'i atu ia te oe lou lava vi'iga ona o le suafa o Iesu. Amene. Amen. Matou fa'afetaia ma vi'ia oe lo matou tua e lenei afia pei ona tu'inatu ia te oe lenei fa'amoemoe le polokalame fa'afetai lo uaga lelei i ou tagata o mafai ona mai mo mai ma fa'alogologo mai mo matou tutū fa'atasi fo'i ona o le folafolaina ma le tala'ina ma le molimauina o le talalelei ia te o Iesu ma lou malo e fa'ava'a iaga lelei oe fa'amanuia ia e le te'i latou umala o mai moa ma mata mai e maise o lo tapua ia mai fo'i nei polokalame lo matou tai fa'amanuia i lau auna o lo fa'atū le foe lenei afiafi ia e maise o lau auna ma le faletua ma le Ekalesia e ana lenei malo iai lo uaga lelei fa'amanuia o i luga o le atunuu nei lenei pō moe ma malolo lo matou matai fa'amanuia fo'i lou nu'u o Israel ia e maise o lou filemu mo le lalolagi uma mangalo so matou o leu so matou se ona le suafa o Iesu. Amen. Amen.